Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 1 tarík Novembar 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé ziyán e bagiye sai kounsire, militerire dhaikké maribálla, eçé gáñthi ókkol Rohingyaye loiyé, kobza goijjé, tará bouda thaki diyé, tarár kolma mari diyé, wagaira wagaira ziín ókkol hoil. Yar baade ki hoil de? Hode, ítarare tuáñra aiyóre maro ai, bana añáráre maitto foode né, tuáñra ítarare ká no maro. En hoiyóre thíkana di, mailor kúñça 40 edde 50 ekok fán, 100 edde, 70 edde 100 fán, eçe bútore gáñthi ziín asé, íinor bútore, íinore maro ai en hode. Tóile aziya sai kounsir pelin aiyóre gudam farar mazé maijjé bóle. Ekka duri mikká maijjé de, aste aste aiyóre en hoitó saá de bóle, aijja sai kounsir pelin ai gudam farar mazé maijjé. En hoiyóre DBB r Pradekot leikké wa, DBB r de asé ziba page asé, híyanor mazé dahár. Tóile, hotá lal kutta ciyalor bái, Mogor hotá, Bormare dóredde, no dóredde, Bormaye yián soóna háilla hoiyé, aijja dóijje, aijja maijjé wa. Ikká gudam fara maijjé hoódde, eçé Musolman fara maijjé de, háilla fori gori ikká marit fare. Hé niri, acongka beci. Mogor, añárar gíne ezzonor gíne ezzonor marer, kemor mazé. Kem maredde, zobordos marer hálla dile. Zedún óiya noiya gom lisot mazé manúic ziín asé. Gom lis hoilé hodún manúic farar mazé bura táke. Fua bura hísafe, baf bura hísafe, fuaye bura ór, ítar fua bura ór, ítar fua bura ór, tabber fua tabber ór, endilla ói táke. Tóile endilla de étalla bóliyore, ó. Tóile ar hodún manúic gom táke. Éilla kemot kissú gom, kissú hóraf manúic. Tóile mazi ókkole fitin cúru goijjé, har górot manúic nai, har fua ki goittó, har fua ki no goittó, keén goittó, no goittó, en hoi hoiyóre mazi ókkole abbaró lagai diya cúru goijjé, aijja 3 din. Aijja 3 din, uite arsa gore, uite falana gore, uite dosana gore, en hoi hoiyóre, sirif ke sirif Rohingya time ro ARS er manúicoré lagai didde. Oinno manúic no, dóredde. Ítara iye buli hoi dóredde. Manúic iín buli hoiyóre dóredde. Mane, tóile yar age ítara ki hoitó? ARSA ola kemot keng hoitó. Opposition party zará asé, ARSA ola kemot keng hoitó. Yare sommaze ziín okule faraiyé, ítara ki Amerikattú aiyóre faraiyé de niki, ítara ó kemot tákiyóre no ne ekule faraiyé de. Naki ítara Bangalor hono kuna hana hana asé, kana asé, kuna hana goli accíl, kintu farail de. No. Añára ezzon loi ezzon góca góci di, añí toré lagai dir, ite itaré lagai dir, engori engori manúic de dóriyóre, tiya foicá nuksan gorí féla ódde, tuáñra gín tuáñra, manúic nuksan goró ódde, tuáñra gín tuáñra, tuáñra ekzone azad gorí di faribá de koumoré dec tuthule no. Hono ek parte tuthule dec azad gorí no faribá, decoré. Beci cokti ówa foribó, beci bol ówa foribó, beci torika gorá foribó. Tuáñra ezzonor ezzonor lagai di diyóre bol homor, tiya homai felor, doulot homai felor, norom gorí felor de, yián hóraf ódde. Toi forottí zaiyóre zodi mazi ókkole folana mazir kemor maze uita lagai diye, ita lagai diye, ita lagai diye. Yián to hoddin age kem 13, 18, 17, 15 maze hodún maijjil diya. Mazi maijje, mazir baforé maijje, mazir fuaré marer, mazire marer, mazir tabbere marer, en goredde hodún a. Guzoille te, ó ba, ó bazi, en hoiyóre guzoille beci perecani lage. Fuain saindor abas. Zar baf mori giyói, ma mori giyói, íte hoi fare de ki halot ítattú guzorot diya. Ene, en zaintam buliyóre, ene, hoda añár beçare añí dóri raitam, añí tabbe goittó no ditam. Aijja more, hé, zeéñtte ze salam goittó age, tók de salam goittó de íte hotá, salamor hotá felaiyóre ítar fuainde lati marer. Ijjot giyói, beça moronor fúañti fúañti tuáñrar ijjot beggúnor furai giyói. Beça accíl de, beçar fúañti ijjot accíl de. Beça tabbe ók. Ene, to aziya, Héndilla hálotot fori giyói de manúic asé. Tarár lokká dol ó na, tuáñra e burai ín goríbar agottí. Kemot, tuáñra APBn loi mili miliyóre, sorkar loi mili miliyóre, mazi ókkol, mazir tabbe ókkol, ar kissú fuain, de asé nosol hóraf maincór fuain ókkol, decór mazé noiya hálotot, de asé Bormát giyé, héçe fuain cáin óiye, ítara agelóta Bangalor, ítara héçe zaiyóre, de asé tarár nosol baijjé, ziín Moge kobul nogorér, Bormaye kobul nogorér, fuain híin eriya, héndilla maincór fuain cáin ókkol. Híine ziín gorér eçe kemot. Aijja hailla bútore beci nuksan gorédde asé. Onora dekódde bó bidiyór mazé bunda bunda uore garir mazé tulédde. Iín bekkún Rohingya kemor mazé ham goijjíl de manúic en hoi hoi ore dóri dóri loi zargói de. Accá, ene. Te yián nuksan eri. Baki buzó, añçiyare guro, demakore dhoóñr goró, awáingore dhoóñr goró, moónti ki óibo de yián só. Tará zodi rahám nogoródde óile, tará zodi héinla burai goródde óile, hámaká cer furailé mottor tansúm mari diya foribó. Ari furailé tansúm mari dilé mottor arir fuainna fuainna ói zabe. Zetodin tansúm mari no de engori, hétodin ure de. Tansúm mari dilé mottor gola fuan ói gilé goi, "Ó bazi re, intu maijjé de, yantu maijjé de, wantu maijjé de, in gorówa." Te Allaye basok beggúnore, Allaye hedayet gorok bas. Baror hóbor lo kissú. Kuriyar mazé tuan ói. Kuriyar mazé nas ganor mazé bom fuçiyóre 130 zon, 150 foijjonto manúic moijjé. Ze Kuriyaye Bormare sáñt dito, Bormare nevi banai diye, helikoptar, fiçottú uggúa helikoptar banai dilo, 10-12 bar nevi samane tamane dilo, ere ekkuare helikoptar melikoptar kuri baccán enguriyóre dilo, beci thiyar mal de asé dilo de, hín Kuriya yiánor mazé 100-150 manúic moijjé. Nas ganor mazé. Toi NLD r Wengri cógor zonore de asé 173 bosór de asé ziyól maijjé, Rengun Dhaingor Wengri ezzon. Uwe Mong Laing hoódde, e Mong Laing hoódde ítare. 173 bosór ziyól maijjé, ítattú cútkur, gúckur, gazakuror kes, bizinisor kes, de asé. Zeto dilla asé, beggún tar fiçót bañdí, tattú Allah dile 170 bosór. Ehóno 83 bosór no hodún óiye umor, aró 170 bosór de asé, mumike ziyól maijjé, NLD r party ezzonore. Wengri uggúa riya, Thaing Wengri cóg. Toi héddur óile baki bason eriya, bason nan de asé. Filipinor mazé 150 zon foijjonto tuan óiyore mura uggúa fani ói giyói de. Ór aiccé de ór, mura gotgoraiyore fani ói, ór, eddura essinar uore ór óiye. Tuanor dóilla, óror dóilla ór óiye de diya. Mura gotgorai fani óiyore de asé, fara guru guñça fara za fai giyói. 100 foijjonto ehón mora lac faiyé, baki ín ere bútore tái giyói. Endilla ari, mogor aijjó fainna fainna asé, uá zobin norom asé. Essina zobin uñsol ói giyói, tuai no far. Héndilla. Te ar uggúa de asé, Indiyar mazé. Indiya Gujarat hoódde yiánor mazé uggúa British amolor ful, 170 kilomitar ar de asé ful uggúa lamba. 170 kilomitar, yiántu bosór 3 bosór bani ba bono accíl, yar bade íbare kúille, kúille de yó 2-3 din ódde neta ókkole bola zuri kúla baiye de. Íba moramot gorédde udda bosór 1.5 bosóror korib bon accíl de. Tóile bola zuri kúille, kúlar fóti fóti, hailla fóru Hindu ókkolótti id giyé, id giyé, bout dhoilla boilla thonca ókkol zar, héçe, de asé, acanotor mazé, 6 baze 40 minitot moirottot ful báñgi fori. Kiyá? Hindu ókkolor itor mazé ítara fuain sáin beggún loi rañza finai zagói, doriyar mazé halanire bái de dibo. Toi bái dibar somot mazé de asé zil til nelaiyore bái de diye, ítara ekka saile ulu lu lu, eçe biyat tiyat mazé bou tuanile uggúa no deniya lu lu lu, ítara yoi ba ore mata. Toi beggúne matai tui giyé de eçe guñça fulor uottú eleke cúndor gorí dahá zawa. 170 kilomitar lamba íba ful. Doijja yían 170 kilomitar lamba de. Tóile héçe ful íba báñgi, ful íba báñgi, ekkubare de asé. Ekkubare de asé ful íba báñgi beci manúic házar háñsaibó enkor, cót decót foijjonto ehóno mora faiyé, no fa enkor eriya házar háñsaibó enkor. 170 kilomithar foijjonto dóile guñça guñça gór gór giyói de manúic asé. Baki onora ze zeddúr foddúr share like goríba deri. Faille bála zori no. WhatsApp ottí saátti baró, untí sailé bou suronir ham, lam salam hoóde lam bou suronir ham. Tuáñra kessú laile sailé, añára kessú fai, hoóide ekka share teyar goillé, añára kessú fai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.